hutan terus. Ya Allah, hutan loh kayak mana. Ini campur angin. Iya, ini campur angin jadi sampai sini. Kayak gini loh guys. Ya Allah itu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Itu gembrojok ya. Udah hujan ini. Ini guys, semoga ada rezeki bisa nganopi. Sudah kena air tuh. Nanti kalau ada rezeki misalnya di kanopi sedikit aja lah sampai situ biar nggak terlalu. Yang ini kan biasanya masuk semua tuh airnya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Ini mau hujan. Tadi tuh angin kencang ya. Ini udah 2 hari ini tuh anginnya kencang kalau sore kayak gini. Dan ini sekarang tuh hujan udah mulai turun ini. Wah, terus mendungnya hitam banget. Sudah hitam banget tuh. Nih guys, seperti ini. Aduh, ada petir lagi. Ya Allah, aku takut. Aku paling takut tuh ada petir. Petir, hujan. Itu bikin aku tuh memang dari kecil tuh kayak sedih gitu loh. Nah, lihatan kayak gitu tuh. Ya Allah, itu kapuk itu ya, putih-putih itu kalau di rumah aku itu sudah diambil sama mama. Buat itu, buat apa namanya? Buat bantal. Tuh depan itu pohon bukan wet tebu guys, tebu itu. Sana tuh juga tebu itu semuanya. Jadi sekeliling sini memang orang-orang tuh bertaninya tuh kebanyakan tebu guys gitu. Cepet panennya juga, cepat tingginya. Tapi kalau musim hujan kayak gini, kalau tempat-tempat seperti ini lumayan aman sih daerahku sini. Tapi ada yang biasanya tuh kayak ambles roboh-roboh gitu guys. Karena kebanjiran ya, semoga nggak banjir lah, cuman hujan lewat aja ya. Nggak musibah-musibah banjir gitu. Aku kalau udah petir tuh takut. Oke guys, aku tadi pasang itu stiker kaca sama suami. Ini, jadi kaca yang ini kan biasanya kaca ya, nggak ada stikernya. Sekarang udah aku kasih stiker. Nah, ini stikernya sama dengan yang ini. Untung aja masih ada di tokonya. Ini ada 2 bulan yang lalu. Dia mau joget tadi, nggak jadi tapi. Iya. Ya stikernya ini aku seneng gitu loh, dia tuh kalem guys. Jadi ini juga menghemat kalau kalian gak pengen beli gorden, sekarang kan jutaan tuh, ada yang berapa gitu. Kalau kayak gini menurut aku tuh lebih unik, kelihatan minimalis gitu. Kalau aku sendiri ya, nggak tahu selera orang kan masing-masing. Kalau aku sama suami sukanya tuh yang simple-simple gitu. Tuh berapa ya Beb? Kemarin 200 berapa yang kabeh itu? Masih sisa sedikit. Itu berapa? Enggak tentu. Setiap kalau di Shopee mungkin 1 meternya itu 18.000. Kalau di toko itu 25. 25. DI 25. Ya, oh. Iya gitu. 25 pokoknya kemarin aku ingatnya tuh segini tuh 25. 19, ada 18. Kemarin ini kita belinya habis 250 yang ini. Nggak bisa 5 bisa 5 cm nggak 50 cm nggak bisa, harus 1 meter belinya gitu. Nah menurut aku tuh aku seneng banget ya, ini hari ini kita masang sendiri. Terus ya nggak kelihatan sekarang dari luar, biasanya tuh kelihatan. Kelihatannya tuh kelihatan. Nah ini kan nah dari luar juga bagus buat teman-teman. Hah? Apa? Kelihatan. Nah tuh loh, menurut aku tuh lebih bagus tuh. Ya cuman kelihatan baju kuning, hidungnya nggak kelihatan. Kalau warna terang kelihatan, cuman kan nggak kelihatan sebelum dikasih. Jadi buat teman-teman untuk meminimalisasi semuanya itu carilah yang aman-aman. Terus aku senengnya ini kayak apa ya? Kalau selambu kan, kalau gorden maksudnya ya, selambu, tapi kalau aku bilangnya ya, kalau selambu itu kan kayak makan tempat kalau aku. Iya Beb ya, kalau aku loh. Iya nyamuk terus makan tempat Beb, terlalu itu kita tuh sukanya los gitu. Jadi memang
Ya ginilah kita, alhamdulillah selera aku sama suami itu sama teman-teman. Nah ini aku seneng banget motifnya ini loh. Oh ini mereka dari dalam ya. Oh gitu. Ini oh iya, mereka dari dalam sini ya, sama dong. Dari dalam luarnya kan sini ya, sama aja. Ini kan anggap aja yang sini luar gitu. Jadi itu juga kelihatan yang lebih itu di luar sana gitu. Ya Allah teman-teman, hujannya deras kayak gini. Ya Allah, dengan deras ini, hujan deras. Ya Allah, hujan loh kayak mana. Ini campur angin. Iya, ini campur angin jadi sampai sini. Kayak gini loh guys. Ya Allah itu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Itu gembrojok ya. Nah itu teman-teman. Jadi apapun itu kalau kita menurutin mempercantik rumah atau apa itu nggak ada habisnya gitu, nggak ada habisnya. Jadi ya nyantai, ada sedikit, kalau pengen yang lain boleh sedikit-sedikit, tapi jangan di pikiran tuh selalu beli-beli itu. Kalau aku sendiri ya lebih baik kita ke masa depan kayak gitu. Masa depan masih panjang, ke usaha masa depan kayak gitu ya, karena ya apa namanya juga berumah tangga, enggak rumah tangga pun kita harus bisa memikirkan seperti itu juga teman-teman. Oke teman-teman, ini aku mau bobok. Tadi itu seharian sudah ngepel, aku mau videoin tadi tapi nggak sempet ya, mikirku ribet gitu sih, aku belum mau ribet. Sebenarnya pengen juga membagikan keseharianku, ataupun kalau aku sudah bersih-bersih itu gila banget gitu, beneran harus kinclong, harus semuanya itu aku keluarin kayak gitu loh. Jadi udah kebiasaan, memang dari kecil tuh dikasih tahu ataupun diajarin itu sama orang tua tuh bersih-bersih teman-teman. Jadi kalau untuk masak, untuk apa itu memang sama sekali nggak dibolehin masuk dapur gitu, masuk pawon kayak gitu ya. Ya sekarang jadinya tuh sebuah kebiasaan sendiri, senang bersih-bersih. Di Hongkong juga seperti itu, aku bersih-bersih. Job itu kebanyakan tuh aku cari yang memang bersih-bersih. Kalau untuk makan tuh enggak, kan ada tuh kayak cece-cecenya tuh pinter banget masak, semuanya kayak ala restoran semuanya. Alhamdulillah dapat bosnya tuh dia yang apa namanya, nggak masak-masak terus gitu loh, maksudnya masaknya ala kadarnya. Misalnya nggak orang yang kuaya terus kuaya, maksudnya kaya biasanya kan seneng masak-masak tuh ya, masak seperti ala restoran kayak itu. Alhamdulillahnya tuh dapatnya tuh nggak kayak gitu. Soalnya apa, aku bisa kewalahan juga ya, bukannya takut, namanya belajar bisa sih sebenarnya, bisa belajar gitu. Tapi dari banyaknya pengalaman aku kerja di Hongkong itu, alhamdulillahnya tuh dapat majikan yang memang nomor satu tuh bersih-bersih. Ya udah, jadi sudah seperti apa fashionku gitu, maksudnya seperti apa yang aku bisa kayak gitu loh. Oh teman-teman, ini karena enak banget cuacanya untuk tidur, aku mau tidur siang dulu biar lebih segeran lagi. Selamat sore dan semoga kalian semuanya sehat walafiat, banyak rezekinya, bahagia selalu, apa yang kalian inginkan terwujud semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.